Hello guys, nan dihlak nan dam cio hna maw? Tuni cu Kawlram thawngpang bultan, Kawlram kong tlawmpal in update ka rak tuah ṭhan lai i nan hawile hna nih thei ve cio hna seh ti nan duh si ahcun kan video kha like le share le comment in thazaang rak kan pe ve u ti kha a hmaisabik ah vun chim ṭhan ka duhmi si. Atu lio hi Shan ramkulh Ṭawngpai lei ah biatak tein kahdohnak a fak cuahmah i cu kong he pehtlai in a tawinak tein ka rak chim lai. Tuan deuh ah kan rak chim tawnmi Northern Alliance phu hna nih biatak tein kahdohnak an tuahnak kha Shan Pyine Hmyohpai lei ah a si. Atutan ah kahdohnak a chuahnak hi Shan Pyine Ṭawngpai lei ah a si ti kha a pakhatnak ah fianter ka duhmi si. Atutan ah Shan Pyine Ṭawngpai lei ah hin Zeiruang ah dah kahdohnak hi a chuah ti kha a pakhatnak ah kan rak chim lai. A luancia January thla ni 21 Sunday ni ah khan Kawl ralkap he thonghnih kum 15 ah kahdaihnak a tuah cangmi ceasefire a tuah cangmi Pa-u PNLA Pa-u ralkap pawl kha hmundang ah ummi an ralkap pawl sinah va kal i hriamnam hna va phawh dingin motor panga in an kal ti si. Cu motor panga in a kalmi hna cu lampi ah Kawl ralkap hna nih an rak check hna i cuticun hriamnam tampi an phorhmi kha an hmuh tikah tlaih an timh hna ti si. Kha an hriamnam vialte kha tlaih an timh hna tikah khan Pa-u ralkap pawl kha an thinhar ve i biatak tein an lakkar ah khan bia-alnak i siknak kha caan zeimawzat chung a chuak i sihmanhsehlaw Kawl ralkap lei nih khan an ralkap nih an Pa-u ralkap nih an phorhmi meithal pawl kha lak hrimhrim dingin timhtuahnak an ngei ti kha an hmuh hna tikah Kawl ralkap sin i hriamnam vialte phanhnak in cun an ti. Anmah Pa-u ralkap lila nih khan an hriamnam phorhmi kha mei in an khangh i an zamtak ti si. Cu i mei in an khanghmi kha meithal lawng hmanh kha meithal a phunphun kha zun 500 hrawnghrang a um i cu lengah cun kuthlonh bom hei ti bantuk, RPG hei ti bantuk zong kha tampi ai tel i cu vialte cu mei nih khan a kangh dih, a rawk dih. Cucu mei nih a kanghmi kha a pinh tuk caah khan a puak a kekmi pawl kha an tam tuk caah khan a pawngkam ah a ummi khuate chungin khan inn 20 le inn sarih zong kha a kaang ti si. Cu lawng si loin Kawl ralkap lei zong kha tlawmpal hliamhma a tuarmi le a thimi an um fawn ti kha theih a si. Sihmanhsehlaw anmah pa-u ralkap pawl tu kha cu an duah sinin khan an zaam i a thi lomi an um le um lo cu fiang in kan thei lo nain thih lo dawh an si lo. Sihmanhsehlaw an thin kha a har tuk ve. Thonghnih kum 15 lio ah ṭha tein kahdaihnak an tuahmi kha an upat i nihin ni tiangah zeitik hmanh ah Kawl ralkap hna an hnawh bal hna lo i thonghnih kum 21 i Min Aung Hlaing nih uknak a lak hnu hmanh in khan zeitik hmanh ah kahdohnak ah ai tel bal lomi phu an si nain an thinhar kha an celh ve lo caah khan khari thawk in khan biatak tein Kawl ralkap sakhan pawl kha kah hram le lak hram an thawk hna. I nihin tiangah khan Shanpine Ṭawngpai Sisai Myone ah a ummi Kawl ralkap sakhan le palik sakhan pawl kha tam taktak an lak i an lak dih nawn cang ti si. Nihin ni thawng an hun theihnak lebang ah khan cun Sisai Myone ah hin palik le ralkap sakhan an um ti lo, an lemh dih cang hna ti si. Mi cheukhat nih cun Sisai Myo zong kha an ting cang tiah a chimmi zong an um nain mi cheukhat ve nih cun Myo an ting taktak ti awk hi cu a ṭha rih lo zeicahtiah cun atu hi an i kah cuahmah liopi a si rih i Kawl ralkap nih vanlawng le miakpi in he tiah a kah cuahmah hna lio a si caah khan thawngpang fiang deuh kha kan thei rih lo i Sisai Myo zong kha an ting cang maw ting cang lo ti kha cu kan fehter kho rih lo ti kha an hun chimmi a si. I cucaah cun ka chim duhmi cu atu hi biatak tein Shan ramkulh Ṭawngpai lei ah kahdohnak a fak i Kawl ralkap sakhan zeimawzat zong kha lak in an um i cucu kannih caah ṭawlanyi a tuahmi vialte caah thawngpang ṭha ngaingai si ti kha ka hin langhter ka duhmi si. Zeicahti si ahcun atu bantukin Ṭawngpai lei ah kahdohnak ai thawk a si ahcun Ṭawngpai lei ah a ummi PDF pawl caah caan ṭha a si. Anmah pu ralkap pawl he cun biatak tein rianṭuanṭi Kawl ralkap sakhan pawl kha an lak khawh hna lai ti kha hmuh khawh a si. Cu lawng si loin tutan an i kahdohnak pawl hi Ṭawngci he ai naihnak hmun ah a ummi si. Curuangah cun. Ṭawngci ah a ummi Kawl ralkap pawl ca zongah khan a him ti lo i Ṭawngci myo zong kha tukum khumvoi ahcun fawi tein an lak te khawh men ti zong kha ruahdamh lo awk a ṭha lomi dirhmun ah atu hi kan hun can lio si. Cucu a tawinak tein tuni ah hun chim ka duhmi siseh law thazaang a kan petu, a kan zohtu dihlak nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka duhmi si. Ka lawm.